Drongo Scooter Ride Diphu ahin pen hum 30 amotor pachejeng ponsi Dhentaghat Manduli Lake along an kepale damji aphan pini anerlo porphai 11 apor pen Poorman Kitchen Rongnihang Diphu pen bar pon. Drongo Scooter Ride Chief Bhai Rongpi pensi jalin pon. Bangso along Ravenues Atur Art, Nilitpal Ronghang ARO, Deuri Ronghang DY Chunbang, Rukasen Ingleng amei atum cherap chetodun. Drongo Scooter Ride Chief Bhai Rongpi pen kethan ateng ke pini anerlo porphai 11 apor pen barsi arni kangsam porphai 5 an Manduli Lake along an pale dampo. Lapen Manduli Lake lake Dhentaghat angkangsi dolo. Lapen hadak kejui kelang meme adim binong. Lasi nelitum pini pen bar pen Matijong niphai 13 arni ansi puthot Diphu rongsopi an nangpale thupo pusi pherangke athengno than pon. Lapen jasemet Manduli Lake lake kelang meme adim pinak apotsi nelitum ahin penta adim aklong humri damlo lapen kevangji arni sita phrekjam adim pen kejui kelang kevang atum sitame manghu hepin pen kelang damlongji aphansi bor-i ponlo. Lapen Tourism Department atum sitame bangso adim alir alon kipiji aphansi than pon. Diphu pen Deporam Kathar, 365 News India. Nelitum laso Drongo Scooter Ride, nelitum ningkan vang kedam, pini pen ke ningkan kethom lo, lapen laso Drongo Scooter Ride nelitum kekom pen ke 2013, halaso nelitum kedam Kohima. Lapen 13 pen nelitum ke 18, 19, 20, lapen non pini nelitum kedam ke Dhentaghat, lapen ladak Manduli Lake, isi aja kado tourism aphan ta promote ponji nelitum lapen Balaji Club, lapen logote angko nelitum abang lason isi new kimi ajaga ta sidang, tourism atum, nelitum Karbi Anglong tourism atum, lapen laso monit atum aphan ba, monit atum aphan ba chini, laso chini. Itu western support.